go ya go 10 dinoko tse 15 ga ke re thusa go utlwisisa so di gona tabena e bolela eng o rona re le Lesotho moruo wa rona le mesebetsi ya bana ba Basotho. Ke rata go ntate mohlomong pele re a hole o ko thuse momamedi go ga utlwisisana hantle ntho e o thweng ke tarifi na ke eng go bjale ke mametsa o bua ka Bangladesh le dinaga tseno tse ding tsa Asia hore tsona ne sentse di pitlwa ka ditarifi tsena mohlomong re ke re ka le mono na dona hantle ditarifi tsena ke eng yana di hapa sama
thusa re ka Afrika Borwa e ntse tsamao ye ke ba tsile di mo botela ha o feta mo ba tsela ba tsia hao ba bona ba ga ga tsena ya ne ka la tsamao lo patala ka eka ya ntate e fa ile mo go na mo papa tsena na di patala ha o feta ma ni ba patala ke ka ntse di Afrika Borwa na ya e tswa le Botswana di nang le sona thata go ga tsona o tsitse ka impa a ke pa e kena mo ba ntse na bona e tsana o ki pa ka ke Pierre Lela a ke kena ka go maratona wa bona ke tsona ka di tsona tseo ke ya ya de ka ke ka ka ke ya na de to ke ka ona ke tutu ko ke ke ya mana ha o di moa ola ba ha di ka o ke mola o no o ta ona o ke a go ke ka ke ka a ti ka le to a ti ke na ka ho maratona ne ya ina kana ka ke ka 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 go Bangladesh ali Africa ona ti ke mana apa ke ta ma go ke bo bo bang ke na ke ka ma wale bo bang ke na ke man no le lo ena iko amo mara to ba ni ko ya pa ni na ni ka be ni kana ko yo ni to ba mana bona no ta na ni to anti ne se ke ka ke pa bona ke ni a ya ona ka ke ni mara ka wa America una un to na ta pa ka bona o ke ya ba mola ona wa ke ke na ko ta ni ke ka ta wo la ala ka ba ha ta o ke ka ke ba ke ka ke ka ya ba o le ko ko ini ni de ha ma lo ya ko ke how side ko kai ke ta mara ka wa America o ka ni na se ni ke asa ka ka ba lo ta na ni le ba no ta ka do ki ko ni impa ke pa esa ni to ni kena muti duty free quota ko ina yesu na ki ma hapa tuna kama ko tuna le pa yo ti ni ki ka yo yo na ta re ku re ye ta wo ko ga di tene ba na ba se ha ni ba se pa do da ha ko ni ko ba ta o do ko ni ya ka o ko ta ta ni jwale ntate ya ntate ke a utlwa wale o tarifi ke lekgetho la madiboho ke yona tsela e bobebe e utlwagalang ka yona eno yona tsela eo e hlakisehang ka boyona jwale ha ho le jwalo ntate empa o hlalosa hore ko ke tla batla re nkela Bangladesh fela mohlomong le Vietnam e tsona tse pedi re tlohelletse ngata tsena tse ding Bangladesh ntate e lefa lekgetho la madiboho fela e boetse e beetswe sekepe le sa hore na ise bokae mmarakeng wa America rona ba buletswe mphenyenye ka mahohle tlhahiso ya rona e bonahala e le tlase ebile e le turu ho ya Bangladesh taba e ne bakwa ke ntate emwe ya taba wo sebetsi wa dikene ya Bangladesh ka go kola e ka go hole o betere tsana ntate okay mosebetsi wa dikene ya Bangladesh ka kgwedi o kgola $10 tsa Amerika tse 80 ha mosebetsi wa dikene naheng ya Lesotho ka kgwedi a kgola $10 tsa Amerika tse 147 taba eno o sontso o bona hore motho ya hlahisang a le Bangladesh o tla hlahisa ka thekonyana e ka tlase hobane jwale metsitsong mane ha patale haholo jwalo ka ya hlahisang Lesotho ya bobedi ke taba ya
go palamisa thuto enana gore e lo fitlha Amerika. Ha o tloa Bangladesh o tloa Vietnam o nka ka tlase go beng gore thepa ena e lo fitlha mane mmarakeng Amerika. Empa ha e tloa Lesotho mo e tla fitlha bonyane ka nako e isang kgweding go ya ka hodimo kgwedi. Mme taba eno ya boturu ba go palamisa thoto ka nkele ya dikepe e boetse e baka boturu hodima boturu ba leputso ya ne se sebetsa. Jwale e nngwe hape ke ya hore le nako le tsamaiso ke tsamaiso ya yona le pampiri tse tlamehang di tlatswe le dintho tseno go bonahala di dingata haholo ha o tloa Lesotho o ya Amerika hobane o ilo tshela madiboro a mane kaofela. Empa ha o tloa Bangladesh o ya Amerika o tshela madiboro a mabedi fela, e leng la lona Bangladesh le la Amerika ha o kena kodimang. Jwale lena la rona o tla bo tshetse la Lesotho. Ha o qeta o tshela lena la Lesotho ha le a lekana hobane jwale o lo tshela la Afrika Borwa makgetlo a mabedi e be le hona o kenang ho la Amerika. Mme Afrika Borwa le yona ka tsamaiso ya yona o a tseba gore e ka emisa thuto eno ya baere o ko e ntsheng ka ofela ka ratela ka le bale ke bona bona e nepane molemong wa tshireletso ya yona le makgetlo a yona. Mme ha e qala e etsa jwalo taba eno e se e kenya nako e ekeditsweng, e se e kenya ditshenyehelo tse ekeditsweng, e se e pasa le ho jwale motho ya ne ya tsamaya a neng a re ke lebeletse ho order ena ho no ho itsetsa fihla ka la bokana. Jwale ke ena ho thwe e tshwerwe kae ho thwe se tla tla le e tlang. Jwale o sitwa hore a etse jwang, o sitwa hore a nke thepa ena e le mokgwa o tshepahalang wa etsa ka lebaka lona leo la hore jwale ha ena botsepe ya go tsalwe botle le hore a tseba hore tla ka nako e itseng e etsa hore mmaraka wa Lesotho ebe o ba le dikgopetsane tse ngata. Jwale o ba ho ke re ka nako eo re tarifi le ha o letho bo ga ditsene bana ba di ba sentse ba qalella polla o thuso ka nako eno ba di ba se ba tlamme thuto hobane ke ratetse ke mesebetsi e ka itang ho diketsi tse 20 nakong ena eo ditarifi e neng e ntse le ha ho letho. Mme ena e ba 50 bo ga ditsene ba di ba phatlalatsa mmuso hore re a kwa ya ba ntate Trump hore ke ya inana ka baka la lekgata leo ke bonang lefatshe le dietse le seboko sa bona ke tla lefa dinoko tse 10 ha nakwana go fitela ka la nngwe Phato mo re tla be ke lebeletse hore re tla be re tsetile le bohle re na le ditumelano tsa hore na re tlo tla re patala ditarifi tse kae thepa tse tswang dinaheng tseo. oye anade ke ha etsa dinoko tse 10 bo ga ditsene ba la ba gatisa ba re ne re tse re hula ka thata ka nako ya eo e leng ha ho letho. Dinoko tsena tse 10 di tlo re fitisa hore tla di-order tse ntjha go hlaha mmarakeng hobane re tlo fitwa hore ke ka ona basebetsi ba bona ba tla emela nako eno ya la pele Phato ka hore ba ne ba qeteletse matsogo ba ne ba etse jwalo ha ba sana mosebetsi o mongata ka ona ba tla fetolelana ba tshentane ba bang ba tle bekena ba bang ba tle bekeane mme Basotho ba tla tseba ho itseng mono o tse o so sebetswa jwalo go fihlela tsatsing lena le ho etswang phatlalatso ena e ntjha e le hore ka tshepo ya hore mohlomong ka nako eno Tautona o tla batla a inahanne botjha mohlomong a kgupetseng mane moo re reng ha ho letho. anade e ya utlwahala he taba ena jalo ka ngwana titjhere ke ne ke re phuthalatso mona re se re ithuti hore Phato e thwasa pele ho August ntate jwale re mpe re di bitse ka tsela ena ya Grigori. Andate Kala tsela August le lona leo ke buang ka lona tsena la maobane leo a tsetseletse jwale ha sa etsa phatlalatso ya hae ya hore o entse qeto ya sebopego sena se wa se jwale ha re tla tabeng ena he ntate hona jwale o hlalositse hore Bangladesh
ya pele ke meputso e tlase, ya bobedi ke nako eo thepa ya yona e fihlang ka teng America, hore e ne bonahala e ntse e le ka pele ho rona, le ha yona e ne na le di-tarifi. Lesotho le sena letho. Re utlwisitse taba eno hore na e tswa ho kae, e bakwa ke eng. Jwale hana ba le ntate re boemong bo e leng hore dinaha tsa Afrika mona tse kenyeletsang Lesotho di fumane 15. Fela ho boetse ho na le tseo re qothisanang le tsona. Ke tla qolla tse pedi leng Kenya le Ethiopia, tseo tsona di fumaneng dinoko tse 10 lekgolong. Ke rata hore ke re dule tabeng eno jwale re ke re belle Bangladesh ka thoko, re nke Kenya le Ethiopia jwale re nke Lesotho gona. Taba ena e re setshwantsho se re ka se lebellang ke sefeng? Okay, yana naha ya Kenya ka kotulo ha jwale e se kotulo Afrika mona ke yona eo ileng ya sotha mothaka ho naha ya Lesotho wa ho ba mampudi wa tlhahiso ya thepa e yang America tlasa AGOA. Taba ena e bolela hore Kenya ile boholo ba matsete a mang a tswang hona Lesotho mona ka nako yane eo di-tarifi e ne ntse le haholo. Mme lebaka leo Kenya ileng ya etsa jwalo ke hobane taba ya meputso ya Kenya e bonahala e le ka tlase ho ena ya rona. Empa ke sena dipalo tse hle di ophumileng tse ka reng na Kenya ha jwale yona e eme ho kae. Ya bobedi ke taba ya hore Kenya e na le kou ya yona. Mme Kenya mo e putseng teng ehlile e haufinyane haholo le Amerika le ho hobane ha o tloha moo mo ke le nakeng la Africa, Horn of Africa, Kenya e ka tsamaya ho moo ba se ba ithatika jwalo ka Afrika ba tswa mane mo ke Suez Canal e leng bo e khepeta mona le ba thoba America Strait. Yana ba ntse ba batla ba tshwana le bona bo Vietnam hantle ba lewatleng leno la India le kaofela bona le bo Vietnam le bo Bangladesh le bo mang ba tlile ba batla ba le Asian le nngwe. Yana mme e tlile taba eno e etsa hore thepa ya bona e fihle ka pejana ho ya rona haholo mane America. Mme taba yane ya hore bona ba na tsa bona ba tloha koung ya bona ha ba hloke hore e tsamaye nako e telele hobane e nngwe ya bothata bo rona re nang le bona ke ba hore re tsamaya nako e telele ho tloha mona moo re leng teng hore re lo fihla dikoung. Jwale o fumana hore bo Kenya diteme tse kang tsena tse re nang le tsona di beuwa hona bo Mombasa moo mo e sentse le hona koung haufi le lewatle. Jwale ha di tloha mona ha di qeta ho pakwa e di tsamaya ha tshwanyane ho kena ka hara dikepe, jwale e be di a tsamaya di ya marakeng mane. So ka lebaka la tsela eno ya tshebetso ehlile Kenya e batla le yona ehlile e hlotse dinaha tse ngata tsa Afrika e ne sentse e nka boholo ba diteme tsena tse tswang le ho rona mona hore di tlohe mona di falle di lo bula hona teng. Mme taba eno ya hore jwale ba boetse ba fuwe ka tlase ho rona ba ne sentse ba na le monyetla o ka hodimo wa rona ka nako ya leo rona re ne le sena letho le bona e etsa hore jwale sekgahla seo se ka tloha ka sona mona o balehela mane se nyolohe hobane ha eba re na le phapang ya dinoko tse hlano dipakeng tsa rona ho bolela hore ho ga difeme ya teng Lesotho ho tshwana kana le ha o se Kenya jwale e entse special kapo e entse theolelo e ikgethileng mane ya hore ha o ya teng e tla o theolela ka noko tseno tse hlano kore wa bona na e etsa e potlakise phallo ya matsete ho tloha ho rona ho ya ho bona.
mme taba eno ke ditaba tse ne di hloka hore jwale mmuso ebe ka nako eo meputso ya basebetsi ba difeme e fetolwang ka nako yane eo ba bonang hore hobane taba ena e etsahetse hodima nako e telele moo boradifeme ba ntse ba lla hore ehlile ho bonahala ditaba tse ngata tsa Lesotho di ntse di nyoloha Lesotho le se le tswa ho hlodisana mme taba eno mmuso ka nnete ka bomadimabe ke lokela ketso o la wa e nka hanyane ka nako e telele mebuso e mengata e fetileng eo ho tloha ha e sa le meputso ya difeme e fetoha hobane ba ne ba lokela hore ebe ka nakong ba ile ba dula fatshe le bona ba etsa mohalo o motjha wa hore na taba tse kang tsa bo dirente re ka le theolela jwang taba tse kang tsa ditshebeletso metsi motlakase tsela ya mokgwa wa marangrang dintho tse re ka ba fa ditheolelo tsa mofuta ofe ntho tseo ke di-incentives hore ba tle ba fumane hore le ha ba nyolotse ka ntara fela ba na le moo ba tla ngwatha teng hore ba boloke mono ha ba ntse ba le ditshenyehelo tse phahameng mokgahlelong o mongwe o itseng mme taba eo ke yona taba ya hore e qetelletseng e etsa hore difeme tse di tsamaye le ka nako eo ditarifi e ne e ntse e le haholeke ha re hopotsane hore ho fihlela ha jwale difeme tse seng di kwetse ha se tse kwetseng ka nako ena ntate Trump ke tse kwetseng ka nako yane ya pele ntate Trump a fihla ka nako e nngwe ditarifi ne ntse le haholeke ke hona re tla re bona ntho ke Trump effect hore na nthwena ya ntate Trump e tla le ditlamorao tse kae tsa hore difeme e be jwale di a kwana ha di kwana mme taba eo e sentse ho ruta hore ehlile ha e ba re ne re le mane re sentse re le lefu hona e hlile tsamele ke mokgotlang ha ke re tla tabeng ena jwale na le thotanyane ya hore na mmuso o ne o ile wa fumana tlaleho ya pele ya hore ditarifi tsena di tla tsa Lesotho di tla hle di nyolohele ho dinoko tse 50 ya ba he Trump maobane ha ntsha le thathamo la dinaha re fumana ga ka nnete o 15 kutlwisiso ya hao ntate ke hore matla mmuso wa Lesotho hodima qeto ya Trump ebile a makae ere ke etse o Mosotho a ka ikusisa kgwebisano ya Afrika ka kakaretso le naha ya America selemong se fetileng fela e rekile thepa ya dibilione tsa didolara tse 39 dinaheng tsa Afrika di kopane ka ho fela ha tsona ha Afrika yona e rekile naheng tsa America thepa ya boleng ba didolara tsa America tse 31 kore ho ne ho na le kgaello ya dibilione tsa America tse supileng ke yona ntho ke trade deficit eo Afrika e nena le yona ha o sheba hore naha ya America ka lemo tse tshwanang e rekile naheng ya China ka didolara tsa America tse tsa dibilione tse 980 billion dollars jwale e rekile naheng tsa bo European Union ka bonyane ka hodimo ho dibilione tsa America tse 700. O tla ithuta hore ha di ka tsamaya jwalo bo Canada bo Mexico bo UK o tla ithuta hore ya Afrika ka kakaretso ha e se mmaraka o moholo haholo o America e ka dihlahiswa tsa ona ho yona kapa rona re rekisitse haholo le ha taba eo e etsa phapang e ka ya hore e le madi ba mesebetsi empa hona ya America taba e ntse taba e ka lebaka la nako ena eo naha ya America e la etsa ntho ya hore bana bao re bonang re sa itse haholo re tla ba bona motsotso wa ho qetela
empa nako ile ya nna ya ga ba tlhokomela go ga re na kgona gore kopane le batho ba nana pele go la pele August ya ba pheto ba etsa gore dinaga tsotlhe tsa Afrika tse welang mo sub-Saharan Africa ka tlase go leng kgwatatalane la Sahara Eya ntate. seo e bang ga rena ditaba le tsone re ilola re fitlha ka dinoko tse 15 kaofela ga tsone ke ba e lokile sori a go e beta taba ena gore na o re fihletse ba ntate le re tseo go tšhabela Basotho hantle a go e pheta ntate. Qeto ena e entswe ke mmuso wa America obane o se o bona gore dinaga tse nyenyane tsa Afrika re gopola go na le naga tse ka nnang tsa ba 50 a lejeneng di ngata ga fela ga re etse kgwebo e kgolo le bona ka lebaka le lololo bana ba go fitileng go bue le bona re tlo swaya ba go senang ditaba fela le bona ka go bona bana ba go senang ditaba re ilo ba fitla ka dinoko tse 15 kaofela ga bona ntho ke e blanket tariff ke yona ntho eo e emeng mona ena ga se taba ya gore mmuso wa Lesotho mohlomong o ile ba bohlale wa buisana ka thata ho feta mohlomong mmuso wa Afrika Borwa ke ka ona Afrika Borwa e nang le noko tse 30 bona re na le 15 kapo ko bane re ile ga potela ka kgona ye itseng ha re tla fumana taba eo ke taba eo e entsweng pheto ke mmuso wa America o so re dinaga tsohle tse ka tlase ho lehwatata la Sahara ke tletla di otla ka tarifi ya dinoko tse 15 kaofela ha tsona hobane jwale ha re a kgona ho bue le tsona ebile hape ka nnete e ne e tla re ja nako ho latela gore na ke mmaraka o bokae re reka ha kae le bona ba reka ha kae Taba ena ke qeto ya mo America. Ivalo fela maobane ha America e patala naga ya Lesotho le Basotho le rona re le setšhaba se ntse re sa itse gore na e tlatla e le ka mokgwa wa sebopego se feng mmuso thepimellano ya rona ya gore di la kopana ka tsatsi le itseng jwale di dumellane ka tarifi e ne ke a ba teng go batla ho fumana e se le lengolo le tseleng le go fitile bona le bona jale leo di tlo tla le ba tsebisa gore naga ya America e entse tšhato ya gore lona le tla otswa ka tarifi ya dinoko tse 15 mme ke gona moo dinaga tsenana tsotlhe tseo di dinka tlase go legwatlhakaleng la Sahara di sebeditsweng ka tsela eo mme taba eno gobane o tla gopola gore ga ne a ditlafolla ka bongong ile ya qetella e re ntshitse e re beile o dinoko tse 50 jale ena ya gore re qeteletse sotho fela ga ke banna re tla lotla ka ntho e le motsao fela ebile le ntse le otla pelo ga le na le ntho e kalokalo e le ithutang go rona e re pholositse taba eo mme ke lokela eo yona e e leboya gagolo gobane e file e re pholositse taba eno ya gore goja ile ga shejwa e le banka dile tsa rona e be se sa kgona go tsamaya lesika lena la tlhole ka sebopego sena seo go bonagalang re qetelletse re fumana kotlo e tlase jwale potso e se ka ba yona yane eo re qadileng yona gona a na le ha e le tlase hakalo na e ya re thusa go fetola go boloka mesebetsi ya Basotho matsete go boloka mmaraka boo mme re se re arabile eno re se re e shebile na taba e hlalosa hore ke mokgwa Afrika Borwa yona e na le dinoko tse 30 Kenya e na le tse 10 hobane tsona ke dinaga tse hlileng di hwebang le Afrika Borwa di bile di na le dikamano tse fapaneng le tse dinaga tse kang Lesotho di nang le tsona le America o jwalo ntate wa ka lebaka le legolo go gore ba bangata ga ba tsebe gore naga ya Kenya a le kudu ya naya yona ya America
naha ya Afrika Borwa bo Kenya bo Tunisia bo Egepeta tse di se di ka mo Sahara Desert ke dinaga tse kgolo Afrika bo Nigeria ha o ka wa sheba ka baka la ba di ba le kgwebisano le kgwebo e kgolo ebile ke dinaga tseo tse thaleng tsa lefatshe ntho di global forum ba di ke kgolo harana tsena tse ba shona makamo a metseng naha ya Amerika e di tsona o re na o motswalle ha o le motswalle ba ne ka o futa tsa lenyeng ke ka ona go bona naha ya Kenya e tsetela e go tse di shone ha ba nka o le tsena jalo ka bo Afrika Borwa jale ba o otla ka palo e ka hodimwana jalo ka ena eo ba o tseng Afrika Borwa ka yona ya dinoko tse 30 ehlile e ne e le ditaba tse ngata hobane ditaba tsena tsa bonahala economic agenda go gore mmuso wa Amerika o sebetsa ditaba ha o dira go ba o tlo go kae 30% fet tla botse hambe fela ka la ntshwaela di okay o tla ke ka ga go be ditla Afrika Borwa bonahala ke se motshwane a ntshang tse dingwe le naha ya Amerika e bonahala e se e sekametse haholo ka botsaleng ka baka la nthwena yo ke free mme taba e nngwe e kwa tshitse naha ya Amerika hore ke le baka la pele la bobedi ke taba ena ya hore Afrika Borwa e isitse naha ya Israele lekgotleng la matjhaba ka taba la ntwa ena e tseng made go la Gaza e nngwe hape yeo ka nnete tse di o tla tseba hore ha se ditaba tse bakuweng ke puso ena e teng ya Donald Trump ke tse go kwa dinako tsa o pele Afrika Borwa ka nako e telele mebuso ya Amerika e ne e se mo ditlaleho tse ngata haholo pele go bonahala Afrika Borwa ba tsiyana ditabeng tse ngata haholo ha o lo bua ka tsona matjhabeng ana mme taba eno o tla tseba hore le le monta o feta Afrika Borwa ha o lo tlo ntshapatsa tsena eo ke a bua e ka sentse le kotsi le ka nna ya ka nako ya ke taedi hobane ile e sentse ke bonwa ke naha ya Amerika ka ditlaleho tse tswang ho lefapha la bona la Department of State hore ba re Afrika Borwa ho nahala ile diphoso tsa hanana di ngata haholo mme taba eno e sentse tla ba le la Afrika Borwa ke tsena bona le bona ale ile a kena e fumana ntate Trump a tla se ntse hana le bohale bona ba nang le bona jwale e bile le nako eo Afrika Borwa e qetang go tlola dinyewe tsa nene tsa lekgotleng la matjhaba tseo Afrika Borwa e tsitsitse Israele ka tsona mme taba eno ya ba e tempella dikamanong tse ne sentse di dutsehile e fihla di duka ho feta hore ebe Afrika Borwa e mona mo e teng ka jeno ntate ya utlwahala jwale ntate ha re boela re kgutlele ka mona ka Lesotho hore na tharollo e ka ba efeng ditabeng tsena so re file setshwantsho re boela re utlwisisa hore ha ka nnete tshusumetso ya mmuso wa Lesotho ha e fokole ehlile ha eyo ditabeng tsena jwale ha ditaba di le ka tsela e ntate kutlwisiso ya hao ya ditharollo tse ka shejwang ke Lesotho ho sireletsa mesebetsi le kgodisong ya moruo le ntlafatsong ya ona ke difeng taba eno ke taba e thata haholo hobane re le naha ya Lesotho re sitile ho nka monyetla ho tloha ka la 20 nakong eo ntate Trump a neng a nka kano e le tonakgolo ya Amerika jwale a re fihla ka ditlhagiso tsa pele a kgutla a di theolela dinokong tse 10 a nka dithuso tsane a etsa jwang re bona hore motho ena a tshepaha a ya ba re sitwa hore ka nako eno e se re potlake e se re ha ho na e mabotodi a dipara jwalo ka ha e nathi
ebe bonyane re sebeleditse karolo e nngwe ya mesebetsi ka hore ebe re ile ra batla dimmaraka tse ding tse ka thoko ho naha ya Amerika. Jwale bothata bo re nang le bona ke hore mmaraka o mong o re nang le ona o re ne ka ra tshepela ho ona ke mmaraka o thweng ke SADC e leng wa Afrika Borwa. Empa ha o sheba mathata ao Afrika Borwa e tobaneng le ona hona jwale ao le yona e lahlehetswe mmaraka o o boela ho batho ya hore Lesotho e ka nna ba mmaraka o le reng le tla ya ho le ona mmaraka o ka nna wa sewa ba hobane Afrika Borwa e sentse na le tlhokalo ya mesebetsi eo ketso ena ya ntate Trump le yona e beile ho Afrika Borwa mesebetsi e pakeng tsa 1,100 le 500 bo ka mona ka bo Western Cape kapa e ka ba mona mo e tswang makoloi kapa e ka ba dipakeng tse fapaneng haholo ka lebaka leng mmaraka o bonahala e ka re ke a ba tharollo ho rona e kalokalo taba ya hore Lesotho le kenya ntho tsa tse itseng ke di-incentive tsa hore ba ilo sheba taba tsa bo dirente tsa lo sheba taba tsa ditshebeletso le hore na ba ka thusa boraditseme jwang ba dinaha tse dingwe tse ba beke be itse boraditseme jo ke phomolo ya ho lefa makgetho mo mongwe ko hothwe ha re ntse re inana re tlhopha botsa re kopa le ke le phomolo ya ho lefa makgetho jo ke tax holiday nako ya selemo mohlomong le nne le hlahise e le hore ena eo le ne le tla lefa makgetho ka yona empe e be yona eo le tla lefa a ne Amerika a ditsharifi ka ona ha le fihla mono e le hore le sekebe la kwala Lesotho moo empa mmuso o bona hetse o dia ho teka hore taba ena ya ho batho ba dia ho teka a tshedisitse mmuso wa Lesotho o hana ho o teka haeba re lahlehetswe ke mesebetsi e dikete tse isang ho 20 nakong eo ditharifi ne le ha o letho mmuso wa Lesotho o tseba bothata bo leng teng fela ya ba ha o etse letho ka hore mora o le bothata bo ka nako eo jwale bothata se bile bo imme ka makgetlo a mangata haholo hona jwale e se e le bona bo thweng ba kobo ya go jwale ke bona e ka re ha rena tharollo e kgolo tabeng eno ya ho ya mmarakeng wa Amerika ba rona ko re batle mmaraka e meng ya bobedi e re lokelang le etse ya bohlokwa haholo ke ya hore Lesotho le na le mmaraka o le sa hlokeng ho kopa mang kapa mang ho kena ka ho ona kapa ho ratela mang kapa mang e le mmaraka o e leng Lesotho ka bona tswa hore hona jwale re itlhaisetse dijo re tswa hore re ikatetse re tswa hore re iketsetse letho naha ya Lesotho fela e reka ka ntle ho naha selemo se fetileng bonyane ka dibilione tsa malodi tse 20 ke thepa eo re rekileng ka ntle ho naha ya Lesotho eo ha wa batisa hore Lesotho le reka ka ntle le rekisa ka ntle ho Lesotho thepa eo e yang Amerika e ka nna ba yona ka yona fela ke dibilione tse tsheletseng thepa ya di-Taemane e ka nna ba dibilione tse ding hape tse tsheletseng tse ho tloha ho tse nne ho ya ho tse tsheletseng hore ka ho fela ka nna o fumana hore thepa eo Lesotho le rekisang mathati e ka tlase ho dibilione tse 15. Jwale rona re reka ka 20 ha re ne re ka ra etsa hore tlhahiso ya thepa e nngwe eno eo re rekang re isa Lesotho molemong wa hore re tlo e sebedisa re ile Lesotho mona e ne e ka ya hlahiswa Lesotho mona e ne e tla hlahisa mesebetsi e mengata haholo hobane wa utlwa haeba re bua ka ntho e kalo re re palo e 15 kapa 15 ya dibilione le hlahisitse mesebetsi enana e ka nnang ya isa ho dikete tse 40 ka ho tsela mekgahlelong eno e fapaneng ya moruo na ha re ne re ka ba boela ha eketsa ka 15 le leng hape la hore re jwale mona re itlhaisetsa ba yang hae re ne re ka nna ra hlahisa mesebetsi e mengata haholo eo re e hlokang ya ba jwale e le ka nnete re a ithusa le moruong hobane hona jwale Lesotho re na le boithuso ba dipolotiki bona ba pampiring ba madiboho ba hore
naha ya Lesotho ka mmapa e tsamaya tjena ke naha e nngwe e fapaneng le yane e na le passport-o Lesothong empa ha e se e le bophelong le boiphitisong ba rona ha re hlile boipuso bona ha re bo jele hobane ha re na boipuso ba moruo mme ha eba re ne re ka ra itshepa ra itshara ka dijo ha ba mmuso o tle o ema qeto e tleng e reretswe hore e be Basotho ba kenang dikgwebo tse tla etsa dijo tse tla hlahiswa Lesotho mona halfo ya poone eo Basotho ba e jang le phapa letsatsi le letsatsi e lengwe Lesotho mona halfo ya dijelello tseo Basotho ba di jang letsatsi le letsatsi e lengwe Lesotho mona nako gona sentse e tla fela le thotanyana ke rata go kwa ame taba ena ya ke ketse jena ke tsebe go inepa tle se ke ka e bitsa hampe taba ena ya African Continental Free Trade Area Agreement gore na ebe ona ke monyetla o feng o bona mono ditabeng tsena ho ile maraka o motjha ena Afrika ke mmaraka o mogolo bakeng sa bo China le bo naha tsa America mo tsona di hwebang le dinaha tsena ka ho fapana ka bo madimabe re na le tumelano eno e ileng ya etsuwa eo thweng ke Africa Continental Free Trade Agreement kapo Free Trade Area eo ka yona e lokelang jale re sebedisane re le dinaha tsa Afrika ha re ne re ka hanka taba eo ka mokgwa o matla e ne e tla re thusa hore re reke le ho rekisetsa mafa ya rona re le rona taba e fela e bonahala e soka e atleha fela hona jwale ka lebaka la ntho eo thweng ke busa o arole divide and rule eo e etswang ke dinaha tse kgolo tse tswang ka ntle ho Afrika ka hore e nngwe le e nngwe e be wa kgoleng e le nngwe e fuwa ntho eo thweng ke tumellano ya yona e le nngwe ya hore se ka ya ho batho ba ntho rona o tlo reka mme ha phalo e le lesenelo jwalo ka hona jwale maemong ana a re nang le ona e tlile e fa monyetla ntho eno eo thweng ke Africa Free Trade Area hore e nke sebaka jwale e be yona eo re ka sebetsang ka yona e le ka nnete eo hobane ho fihlela ha jwale ke tlile taba eno ha e soka e fela continent ena ya Afrika molemong ka ha eba re ka tsela na hore bana ba sa itsetse pa itseng bana ba sa itseng jwale re reke le ho rekisetsana bona ka bona Afrika ke mmaraka o mogolo haholo ke ntho eo tweng ke kakapa e ntseng e rwaletsitse sleeping giant hobane ha o sheba dinaha tse kgolo jwalo ka bo Afrika tse nang le ditaba tse lekanang le tsona ke dinaha tsena tseo jwale naha ya Amerika yona jwale e tsuile hore bompuding ba tsona ka selemo sa bo 2030 ho ya ho 2050 di tla di tloha moo le naha tse kang bo China bo India tse nang le batho ba ka ba bo 1.4 billion ke mmaraka moo Afrika e hona moo empa Afrika ha e bonahale ho ha go dipalo tsa yona e ka re e ka ya moo mme ke lena mabaka ke lona leno la hore re le babusi ba Afrika ba bonahala ba shebile bo bona ho fapana le ho sheba setjhaba tsa bo bona hona ba ka se pholosa jwang ka ho ba nke diqeto tse matla tse nepahetseng tse ka thusang continent ena hore e itlare e nke sebaka sa yona se nepahetseng lefatsheng na le lokile ke batla re tle re lokolle re nke ba mamedi mohlomong o tla bontso mametse ha o tlo go rona ebe e tla ha o gutla na o ka tseba hore fela ke batla go dumellana hore o itse taba ena ya ditarifi tsena tse 15 e ntse e tlo tla imetsa Lesotho tabeng mo e lokelang ho quthisana le dinaha tse ding tse kenyeletsang Kenya, Ethiopia, Bangladesh, Vietnam ke hape le quthisano e tlo tla ba hodimo haholo ya bobedi ke ya hore mmuso wa Lesotho o ne o hlile o sena tshusumetso ka ha o no bile o sa tsebe le hore na o tlo fumana tarifi ya bokae ho fihlella maobane ha e se phatlalatswa ka ha e bile qeto ya mo America ho bana hlile a sa buisana naha tse ka Lesotho le tse ding tse nyanyana mmarakeng wa yona o boetse wa mmetaba ya hore
jwale Lesotho le tla lokela hore e se le tharollo le sebeletse hore le hlahisetsa Basotho le hlahisetse le Basotho mme Afrika Borwa le Afrika ka bona ha e bonahale le tharollo ha jwale hobane tumellano ena ya ho hwebisana re le dinaha tsa Afrika ha e so kene tshebetsong ate Afrika Borwa na ehlile e ntse pitluwe le ho feta Lesotho. Kwa metaba ena ya meputso ndate na banna jwale ka ba yona tharollo na le thotanyana ba basebetsi ba difeme sentse ba lla ka hore moputso ona o tla sona na taba e ihlile re ntle le meputso Lesotho ha lena meropotso e hlenye ka kgodisang batsetedi hore ba ke batle gore ntle le meputso e tlase ihlile ha rena meropotso e mekalokwana re ka fanang ka yona. Mme ke hore meropotso e jwalo ke teng mme taba ya dinehelo tsa dikgwebo ke ntho ka hatheng ho mmuso ke ntho ka teng wa nka wa fana give and take ka hore ha e ba mmuso o se o nyolotse haholo ka meputso mme e le ntho e ntle e nepahetseng e nang le dikarabelo le bitswang sekolo empa o ne o lokela ebe o ile wa sheba dibaka tse jwalo ka ke hlalositse hore taba ya hore na le ba theolela jang dibakeng tseno re be re lo sheba le taba tsa bodihao hobane ntho eo e re tsedileng hona jwale ke dipalo tsa batho ba bangata haholo ba ka lahlelwang ke mesebetsi bao mmuso o senang tharollo ya hona ha ba tloha moo ba tlo ya dibakeng. So mmuso o lokela o shebe dintho tseno o bo o shebe o re ha nakwana hobane dipolehile wa batla mmaraka tsena tsa ha re ntse re etsa jwalo re iphaphotse mo nako ya dikgwedi tse 12 ke hore nako eno ke ke re mohlomong ke lefa phomolo ya ho lefa makgetho e le hore le skela kwa jwale go na le tsamaye le ho batla mmaraka le ho batla dipotso e tle ka nako eo re imaneng jwale re se tla re dula fatshe re ka ha jwale le se le tla hlahisa le ya naheng e itseng re kgutlisetsa ditaba tsane ne masetlwaedi kapo re nyonyolla fela hanyane ha re sa yamane mo re leng teng e le hore le se le kgone hore le ne le ho fudisana dimmarakeng tse ntjha. Bothata bo boholo ntate ke mona mo mmuso ka bona o bonahetseng e ka kgolotse ho rwaletse mosebetsi ha ho tluwa ditabeng tsena tsa dimmaraka le ditabeng tsena tsa di-charity hobane e re kofe lebaka leo Lesotho ileng ya ba yona ya itlhoma pele nako e telele haholo e le mohlahisi wa pele tabeng tsa boa nako e telele Afrika Borwa o na le motsotso fela ntate o na le motsotso fela o hlahisa ebile le ha o di kobella ntate ke hobane ka nako e Lesotho le ne le na le moralo o ba neng ba bile ba na le dikomiti tsa ho tloha ho matona hodimo mmuso mo ba neng ba kopana le ha o di feleile bothata ke bo e ba go haole hang moo empa ho bona etse ha puso ena e tsaike yona e na le leano le fapaneng le bana la difeme le ne bana le bana le lona ba ne ba rata ho letenya tsebeso mme ka tla tsweleng ke rata ho go tsetsa tse bana leano le la bona le morero wa bona o etsa ntho eo ba ne ba batla ho etsa ke yona eo e entseng hore e be difeme tsa Lesotho ba dilo tsa metena le pele re bua ka ditaba. Sorry ke a leboha a ko mamela Basotho gona be bona ba tla reng ha ba kena ditabeng tsena tsa hao ntate.